Bayapsong bororok je countries o phano achai thwng, boni thwini colour bai boni bekrengni colour le kwchak bai kuphurno wngnai. But skin ni colour hinkhe le tangwi different different wng, norok sai de man? Mane Chinese rok, Korean rok tei American rok hinkhe belaino kuphur kuphur wngo, Indian rok hinkhe mix wngo, tei African rok hinkhe belaino kosom wngo. But abo tamoni bagwi hai wng, norok sai de man? Sana thangkha khe to keboni skin colour kosom de na kuphur, abo kunu jagao no matter khlaiya. Hai phano chwng abo tamoni bagwi hai wng, abono to sai mana muchuk bile, haiya de? So norok video no paithak jora khe nai tongdi. Tini ang norokno Chinese rok khe tangwi kuphur kuphur wng, tei African rok khe tangwi kosom mang wng, eba khe chini Tiprasa rok khe tangwi kuphur kuphur wng, tei wanjwi rok khe tangwi kosom wng. Aborokno twino detail khe explain khlai sai khna rwnai. Tei o channel norok kwtal wngwi tongkha khe channel no bo subscribe khlai ridi. Hinkhe himdi bayapsong, chwng aborokno sai malai sinai. Bayapsong, chwng abono sai mannai hinkhe first chwng abono se sai mannani nangnai je kunu manwirokno chwng tamoni bagwi colouring khe nuk. Example, chwng apple no kwchak khe nukmani reason hinkhe apple o sunlight ni joto colour no absorb wngwi thango, but kwchak colour hinkhe aro jagao reflection wngmani bagwi se chwng apple ni colour no kwchak colour khe nugwi mano. Mane sunlight ni je colour kunu manwi o reflex wngmani colour hai kheno chwng kunu manwi ni colour rokno nugwi mano. Bujiya khu de? Mane chwng nokhani colour rokno blue colour khe nukmani karon hinkhe sunlight ni blue colour atmosphere o reflection wngmani bagwi, tei alka colour rok hinkhe atmosphere o absorb wngwi paio. Aboni bagwi se chwng nokhani colour no blue colour khe nugwi mano. Thik abo hai kheno kebo borokni skin ni colour no chwng kuphur khe nukmani reason hinkhe boni skin no sunlight belaino kwbang reflection wngmani bagwi. Tei kebo borokno chwng kosom khe nukmani reason hinkhe boni skin no belaino kom sunlight reflection wngmani bagwi. Tabok hinkhe norokni mind o question phai tongkha na, hinkhe tangwi borok bai borokni skin o ba masani aro hinkhe kwbang sunlight reflection wng tei masani aro khe kom sunlight reflection wngsa rok hinwi. Haiya de? I bayapsong, amo hai wngmani reason hinkhe chini skin o melanin mungtwi kaisa pigment tongmani bagwi. A melanin pigment hinkhe two type ni wngo. Kaisa hinkhe belaino halka tei kaisa hinkhe belaino gono. Je borokni skin o melanin pigment belaino kom, borokni skin no hinkhe belaino kuphur khe nukjago. Tei je borokni skin o melanin pigment belaino kwbang, borokni skin no hinkhe belaino kosom khe nukjago. Mane chini skin ni colour chini skin o tongnai melanin ni amount bai se depend khlaio. But tabok question hinkhe amo se, hinkhe tamoni bagwi chini skin o melanin tongsa, bo chwngno tamo help khlai, eba khe chini skin o a melanin tamo samung khlaisa? Aboni answer hinkhe norokbo jotono sai manna je salni pohoro kaisa belaino dangerous ultraviolet rosmi tongo hinwi. Bo chini skin no hamyarok poito khlai mano. Aboni yogwi tongna bagwino chini skin no melanin tongo. A melanin UV rosmi no absorb khlaiwi chini skin no protect khlaio. Tei chini skin hinkhe nijeno UV rosmi ni yogwi tongna bagwi melanin no produce khlaio. Tabok hinkhe norok ano swngphinai, hinkhe tamoni bagwi borok bai borokni skin o ba masani aro hinkhe kwbang melanin tong tei masani aro khe kom melanin tongsa rok hinwi, haiya de? I bayapsong, aboni answer hinkhe chwng sai mankha je sunlight ni UV rosmi chini skin ni bagwi belaino hamya hinwi. But a UV rosmi si chini skin ni belaino nangkukmani vitamin D no bo swnamo. Mane chini skin vitamin D no swnamnani bagwi kisa UV rosmi no bo nango, tei chini skin kwbang UV rosmi bai yogwi tongnani bo nango. Tei chini prithibi rok hinkhe baksa baksa jagao belaino kwbang UV rosmi kwlaio, tei baksa baksa jagao hinkhe belaino kom UV rosmi kwlaio. Tei aborok climate ni according swlaijagwi bo tongo. Iko naidi norok video ni screen o. Norok bo nugwi no mankha na, prithibi ni kwchar side o hinkhe belaino kwbang UV rosmi kwlaio. Tei side side dige o hinkhe belaino kom kwlaio. Mane je jagao belaino kwbang UV rosmi kwlaio, aro jagao hinkhe chini skin UV rosmi bai yogwi tongnani bagwi kwbang melanin no produce khlaio. Abagwino aro jaga tongnai borok rok hinkhe belaino kosom mang wngo. Tei je jagao belaino kom UV rosmi kwlaio, aro jagao hinkhe chini skin kom melanin no produce khlaio. Aboni bagwino aro jaga tongnai borok rok hinkhe belaino kuphur kuphur wngo. But borok rok kaisa jagao mangno tongwi tongya, borok rok alada alada jagao thangwi tongo. Chini first subhuman rok hinkhe Africa ni simi develop wngo. Aro jagani hoitino joto jagao no pirjago. South, North, East joto jaga rogo pirjago. Amo hai khe prithibini alada alada jagao borok rok pirjagwi tongmani bagwino baksa baksa borok rok hinkhe kwbang UV rosmi kwlainai jaga thangkha, baksa baksa borok rok hinkhe kom UV rosmi kwlaima jaga tongwi tongkha. Haini bagwino Chinese rok tei Korean rok hinkhe kom UV rosmi kwlaima jaga tongmani bagwi belaino kuphur kuphur wngwi thangkha. Tei African rok hinkhe kwbang UV rosmi kwlaima jaga tongmani bagwi belaino kosom wngwi thangkha. But bayapsong norok aborokno salsa salnwi bai wngwi thango hinwi ta uansukdi. Amorok joto hajar hajar bisini yakulo se amo hai khe change wngo. Tei norokbo nugwino manna je chini India o hinkhe kaisa jagao no different different skin color ni borok rok tongwi tongmani. Abo hinkhe alada alada jagani borok rok mix khlai tongphaimani bagwi se amo hai wngo. Tei nini tabokni skin color hinkhe nwng nini parent ni manwi phaimani DNA bai se depend khlainai. Mane nini ma babuni skin o bwswk kwbang melanin tong, abo bai se nini tabokni skin color hinkhe depend khlainai. Abagwino chwng chini nok ganani borokni skin color rokno poito different different khe nugwi tongo, mane kaisa bai kaisa mililaiya. Hambai bayaprokno o video no paithak jora khe nai tongmani bagwi. Ang kha khlaio norok ani o video ni through chini skin color swnamjakmani rokno twi kisa le knowledge mankha hinwi. Tei norok salbrumno omo hai belaino interesting tei information video rok nainani muchukha hinkhe o channel no bo subscribe khlai ridi. Tei o video no bo joto Tiprasa ni oro share khlai ridi. Norokno belai belai kheno hambai.